Ève pensait, Seigneur, vous nous avez chassés du paradis. L'archange a fait luire son glaive, mordu par la douleur, par la faim pressée. Il nous faut halter dès que le jour se lève. Nous n'avons plus, errant dans ces mornes ravins, maître, comme autrefois, la candeur ni l'extase. Et nous n'entendons plus dans les buissons divins l'hymne des anges blancs que votre gloire embrase. Mais qu'importe l'embûche et la nuit sous nos pas, si toujours dans la nuit un flambeau nous éclaire, si le monde reste et nous guide ici-bas, soyez bénis, Dieu fort, Dieu bon, Dieu tutélaire. Adam la vigueur et moi j'ai la beauté. Un contraste à jamais nous lie, nous console. Ivre, lui de ma grâce et moi de sa fierté. Pour nous chaque fardeau se change en auréole. Et maintenant, voici grandir auprès de nous deux êtres. Notre espoir, notre orgueil, notre joie. Quand je les tiens tous dégroupés sur mes genoux, je sens dans ma poitrine un soleil qui rejoint. Vivante encore en nous qui revivons en eux, encore plein de mystères, ils sont la loi nouvelle. Nés de nous, sous leurs doigts ils resserrent nos nœuds, mais notre amour en nous, aussi grand, se révèle. Leurs yeux, astres plus clairs que ceux des firmaments, ont un étrange attrait, et notre âme attirée, qui s'étonne et s'abîme en leur regard charmant. Ils cherchent le secret d'une enfance ignorée. L'amour qui les créa sommeille en eux. Le ciel peut gronder, comme nous, dans le vent, sous l'orage. Ils se tendront la main, et l'éclair d'Azraël ne pourra faire alors chanceler leur courage. Gloire et louange à toi, Seigneur, à toi merci. Le châtiment est doux, si malgré l'anathème, le baiser de l'Éden se perpétue ici. Frappe, regarde croître une race qui t'aime.